Sam 78. Pathian leh a mite a sap phatna la. Ka mite aw, ka danthu ah bil na doh unla, ka kam a thute ah na bil uh hon doh un. Gentehna thu in ka kam ka ding a, nidang lai a thugil gente ka gen khe ding. Huaite i bil un i za ua, i lungsim in leng i thei uhi. A piputen leng a hon hilh uhi. Huaite a tate uh lakah i im kei ding ua, khang hong om ding kiangah Toupa phatna thu leh a hat dan leh a thil lamdang pipi hihdante i thei zaw ding uhi. Jakobte laka thu theihsak a hihkip a, Israelte lakah dan a sep a, huaite i pipute kiangah thupiak in a pia a, amau huai thu a tate uh kiangah a theihsak ding un. Khang hong om ding naupang hong piang dingten a theihna ding un. Huaite a thou ua, a tate uh kiangah a hilhsawn zel ding un. A lametna uh Pathian ah a koih ua, Pathian thilhihte a mangngilh louhna ding leh a thupiakte a zonna ding un. A pipute bang ua suan genhak leh helhat, suan lungtang bawl diklou, Pathian laka lungsim ginomlou pu a a omlouhna ding un. Ephraim suante galthuam a kithuam a, thalpeu tawi in kisual ni in a tai kek ua, Pathian thukhun a zui kei ua, a dan a om leng a ut kei ua, a thilhihte a mangngilh ua, a thil lamdang a muhsakte toh a pipute uh mitmuh ah thil lamdang pipite a hih zel a, Aigupta gama Zoan mun ah tuipi a khen hok a, amau a galkaisak a, tuite thil koihkhawm venvon bangin a kikhawlsak memouh hi. Sun chiangin meipi in a pi a, zankhua in meikuang in leng a pipi hi. Gamdai a suangpite a kitamsak a, tuipi thukpi akipan bang maiin dawn ding tampi a pia hi. Suangpi akipanin luite a pawtsak a, tuite luipi bangin a luang khesak hi. Huchipipi in leng a tungah thil a hihkhial lailai ua, gamkeu ah tungnung pen tungah a hel uhi. A ngong thak uh hihdamna ding a a nek ding un uh ngen in a lungtang un Pathian a ze-et uhi. Ahi, Pathian kal in thu a gen ua, gamdai ah Pathian in dohkan a bawl khol thei diam maw? Ngai in, suangpi a sat a, tuite a hong kikhohkhia a, luite a piau a, a dim let a, an leng a pel thei lai diam maw? A mite adingin sa a bawl khol diam maw? A chi ua. Huchiin Toupan a na za a, a heh ta hi. Jakobte tungah a mei a hong kuangkhia ta a, Israel tungah a hehna a hong suak ta hi. Pathian a gingta kei ua, a hotdamna leng a muan louh ziak un. Himahleh tunglam vandumte thu a pia a, van kongkhakte a honsak a, a nek ding un a tung uah manna a zusak a, van buh a kiang uah a pia hi. Mihingten angel an a ne ua, vahna khop in an a hon pia hi. Suahlam huih van ah a nungsak a, a thilhihtheihna in sim huih a nungsak hi. A tung uah leivui bangin sa a zusak a, vasa kha nei tuipi a piaunel zah a giahna mun tak uah a kesak a, a omna buk kim uah. Huchiin a ne ua, a vah ngial ua, a lunggulh uh a kiang uah a pia hi. A gong thakna uh a dai nai kei a, a an uh a kam uah a om lai a, huchiin Pathian hehna a tung uah a tung a, a mi hoihte uh a that a, Israel tangval telte a satpuk helhul hi. Huchipiin leng thil a hihkhial lailai ua, thil lamdang hihte a gingta tuan kei uh. Huaiziakin a damsung nite uh bangmahlou phetin a hihmangsak a, a damsung kumte uh launain a hihmangsak lai hi. Amaute a thah chiangin amah a zong ua, a kik nawn ua, phalvakin Pathian a zong uhi. Pathian a suangpi uh ahi chih leh Pathian tungnungpen a tanpa uh ahi chih a theikhe zel uhi. Himahleh a kam un a maitang phat ua, a lei un a kiangah zuauthu a gen uhi. A lungtang uh amah lamah a dik kei a, thukhun ah lah a ginom sam kei uh. Himahleh amah bel lainatna a dim ahih ziakin a thulimlouhna uh a ngaidam a, amau a hihmang kei hi. Ahi, tamveipi a hehna a la kik a, a thangpaihnate a tokthou nuam kei hi. Sa leltak a hih uh a thei gige a, huih kik nawnlou dinga nung zel bangin, gamdai ah a tungah hel munin gamkeu ah amah hih lungkham mun hi na tel ue. A kihei kik nawn un Pathian a ze-et ua, Israel mi siangthou a hihvui uhi. A khut a thei gige kei ua, melma lakah a humbit ni a thei gige sam kei uhi. Huchia Aigupta gamah a chiamtehnate a koih a, Zoan loubuk ah a thil lamdang hihte leng a koih a. A luipi uh sisan a suaksak a, a luite uh leng sisan a suaksak hi. Huchiin a dawn thei ta kei uhi. A lak uah thou tampi a sawl a, huaiin amau a ne khin a, a ukeng leng a sawl a, huaiin amau a hihmang ta hi. A thilpoute uh leng lung kiangah a pia a, a sepgim gah uh khaupe kiangah a pia hi. A grep guite uh gialin a hihsia a, a theipi kungte uh leng vukin a hihsia hi. A gantate uh gialpi kiangah a pia a, ganhonte uh keksa velvol kiangah a pia hi. A hehna thupitak a tung uah a khia a, thangpaihnate, lung hihlouhna mahmahte, mangbatnate, angel giloute, a hehna adingin lampi a bawlsak a, a hinna uh sihna lakah a humbit kei a, a hinna uh hipi kiangah a pe zota hi. Aigupta gama ta masa tengteng a that a, Ham puanin ah a hatna gah a masapente. Himahleh belam bangin a mite a pi khia a, ganhon bangin gamdai ah a pi hi. Bittakin a pi a, huchiin bangmah a lau kei ua, himahleh tuipi in a melmate uh a khuh khinta hi. A mun siangthou gamgi a pi tung a, hiai tang a khut taklam a a lei a ma uah namte a delh khia ua, amau khuate gouluah dingin a hawm ua, a puaninte uah Israel namte a omsak hi. Himahleh Pathian tungnungpen a ze-et ua, a tungah a hel ua, a thu theihsakte a zui kei uh. Kihei nawnin a pipute uh bangin lepchiah takin a gamta zota ua, thalpeu muanhuai lou bangin a paikawi uhi. A mun sangte un amah a hihheh ngal a, a milim siamte un a mullitsak hi. Pathianin huai a na zakin a heh a, Israelte a kih mahmah hi. Huchiin Shiloh biakbuk mihing lakah a puanin koih a paisan a, a hatna sal ah a mansak a, a thupina melma khut ah a mansak hi. A mite namsau kiangah a pia a, a gouluah ding tungah a hehta hi. Meiin a tangvalte uh a kangmang a, a nungakte un kitenna a neita kei uhi. A siampute uh namsau a hihpukin a om ua, a meithaite uh un sunna a bawl kei uhi. Huchih laiin mi ihmu khanglou bangin Toupa a khanglou ta a, mi hat uain ziaka kikou bangin a melmate a sat kik a, tangtawn minsiatna a lohsakta hi. Huailouin leng Joseph puanin a deih kei a, Ephraim nam leng a tel ta kei hi. Juda nam a tel zota a, a it Zion tang mah a inn siangthou vansangte bangin a lam a, tangtawn dinga a hihkip leilung bangin. A sikha David a tel a, belam huang akipante a lakhia a, belampu noukaite zuihna akipanin a pikhia a, a mi Jakobte leh a gouluah ding Israelte vak dingin. Huchiin aman a lungtang uh hoihna bang zelin amaute a vak a, a khut siamnain a pita hi.